Le stichi non fanno male Eh lo tengo Boia Cosa c'ha? Adesso è diventato mongolo Cos'è? Che ti si strozzassero in gola Fanno cagliare Quelli ti mangi te Vabbaculo I cristini Fabio li vuoi? No adesso mangio i cristini Quelli però sono Quelli sono unti Che gli fa venire la cassa Eh no eh Perché l'olio fa bene Chi che scioglie Allora Cioè Te vedevo anche mascolare col dito Sennò vuoi delle racche No Vabbè con quella merda di telecamerina Quanta carera Dovrò mangiare Tra quattro ti fermiamo Mario Quanto manca? C'ho la pipì No pisciavi prima a 50 centesimi Fiscio fuori 50 centesimi ogni 50 50 centesimi ogni 50 Vabbè vaffanculo Vabbè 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 La sgossola ha tutto Allora metti giù Ah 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 Che quanta vabbè vabbè Ah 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 Guardate che sta riprendendo tutto Sì? Ah bene No sta ferendo Eeeh E' buona Ah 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 ahhh ahhh una mangiare a questo anche qui è una un'altra un'altra una cosa un'altra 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 una cosa un'altra Grazie.